Arwi èrvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni pvlàcè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 3 ciq, 11 ciq kèní 32 ciq vdùng taqkèní íe. Vmvng we vyv̀ngcè kashvbóng wedvgvp kuyagú nò rì nvng mvrà vl vsvng rì shvngbe nø angkà tá lúnlv́m rvt ang yv́ng dvkǿmshì ráì. Wervt Parisherìò dvrá shvra mvdò nø Yesu yapè nø mvrà vl rì svng vto dv̀ng wàò nø angmaq nvng tiqdø v́mpà v̄me wa vbønshìe. Wekvt Yesuí angmaq svng kàshvbóng yalòng shø̀ nòe. Angí rá yadø a lòe. Vsvng tiq gǿ nø angcè vní pè vdáe. Nongtø̄m pèí angpè svng, Vpèá, nà zaqshøprì ngà vpvt vdu dv́ngte nø ngà svng nàwá ra ngà a lòe. Wervt angpèí angní nvm svng zaqshøp vwá laòe. Wemèpvng kadv́ng ni màlé dvgvp nongtø̄m pè nø ang vdá dv́ngte dvcøpshì dá ngí vrúm móng svng dìá mì nø weyv́ngø vsvng mvchá wáshì weí ang zaqshøprì vwawa dø dvcǿm bǿà. Angò rì shvngbe dvbévm bǿà mèpvng wemóng taq dvkøq wangrø̀m vtit ráì nø angí nø dvshàlv́m vhǿ mòe. Wekvt ang dìá mì nø wemóng bashà tiq gǿ yv́ng v̀lá mì. Wepèí nø ang rvmá hv́ngrì taq ang svng waqrim dvzá ròe. Waqrìí á mò we vnōcèrì v́m mvyǿ høq svréshì nìgø ang svng kagǿí gø màshàá mò. Iwe ang dvdvm vshat lú ngì kvt vpè lv̀ngzv̄ng wedv́ngte luqrì nø v́m mvtǿmshì høq v́m lú nò ke. Ngà nø yayv́ngø svréshø̀ng weí shilv́m dv́nshø̀nge. Ngà búng nø vpè yv́ng svng longvm nø ang svng, Vpèá, muqlàng svng gø nà svng gø ngàí vlíng bǿngà. Vkvt kèní kukaq nvcè gø vl màpǿngv́mà. Nà lv̀ngzv̄ng tiq gǿ dø ègv̀là wvng nø v̀llv́m íe wae. Wervt ang búngá mì nø angpè yv́ng svng loá mì. Angpèí nø ang lo ráì we vrúm yv́ng kèní yv̀ng bǿà chàng ang svng mvré lú ngà nø vjèrá mì weí ang lúngjv̀ng yv́ng mvguqshì nø ang svng vbùòe. Wekvt angcè pèí angpè svng, Vpèá, muqlàng svng gø nà svng gø ngàí vlíng bǿngà. Vkvt kèní kukaq nvcè gø vl màpǿngv́mà a lòe. Iwe angpèí ang vshuqrì svng bobo boé belaq yv̀nggúng vpǿ vtvng dùng lùvtnøng nø ang svng dègwaqvtnøng. Ang wvl taq gø wvl dvchøp mí dèchøpnøng. Ang hí taq gø hí shvnam dèdønnøng. Vrá nòngwàcè shùgo gø èshvtnvtnøng. Wekvt v́m aqì nø dvbùì. Pwalv́m wani ngàcè pè nø shìá mì we zun lú ngì, vmv́ngá mì we vrá yv̀ng bǿshà a lòe. Wervtnø angmaqí dvbù bóy wàòe. Wervtø̀ taq vlap pè nø rvmá hv́ng vl we lo ráì nø chø̀m shvnvng tuq ráì dvgvp vcìng kà nvng vzǿlv̀m we shaq tá bǿà nìnø angí vshuq tiq gǿ goò nø kapà bvná mì wa rø tnòe. Vshuq pèí ang svng nvnvm pè vtv́ng ráì angpà mvrá tuq ráì rvtnø nvpèí nòngwàcè shùgo gø shvt bǿà a lòe. Weyv́ng kèní vlap pè shø̀mná rí nø chø̀m vdùng svng gø góng mvtá rvt angpè búng daqì nø ang svng li nòe. Iwe angí angpè svng èyà ngò, yadv́ng nø ngàí nà svng dvzøm nø nà dvkv́mkà tiqkà svng gø kadvgvp gø màlé ngò. Wedø ínìgø ngà rv̀mnvng rì nvng dvbùlv́m dvpvt dv̀ngchè tiq gocè gø nàí ngà svng mèzǿngà. Inìgø nà zaqshøprì nø gúngnv̄m mèla taq dvbé bǿà we nvcè yapè vtv́ng ráì nìnø nàí ang dvpvt ra nòngwàcè shùgo gø èshvtnaòe a lòe. Angpèí ang svng a lò we nø vcèá, nà nø kadvgvp gø ngà nvng tiqdø v̀lshìe. Ngàò vl dv́ngte gø nàò wa èíàe. Iwe nvnvm yapè nø shìá mì we zun lú ngì, vmv́ngá mì we vrá yv̀ng bǿshà rvtnø nøngmaq shaqshaq wa dvbùì lòng nø vdu we íe a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq gvray mv́rdv̀ng taqø nøt vwv́ngshì vpv́nlv́m shvdǿm we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzvròng lelúnnøng.